Minu sõbranna lapse õpetaja lasteaias on Joel. Poes tehtud mugava kaardimakse programmeeris aga Kadi. Tundub loomulik, et igaüks võib sõltumata soost valida endale oma unistuste ameti. Kantar Emori uuringu ekspert Jaanika Hämmal, miks on nii, et need eeltoodud näited on siiski pigem erand kui argipäev? Eestis koonduvad mehed ja naised erinevatele tegevusaladele. Eriti suured on käärid hariduses, tervishoius ja sotsiaalhoolekandes, kus töötab iga 4. Eesti naine ja vaid mõni protsent mehi. Vastupidine on olukord tehnoloogia, inseneri ja täppisteadustega seotud valdkondades, kus naisi töötab 4 korda vähem kui mehi. Ka suurettevõtete tippjuhtide ja ettevõtjate seas on naisi vaid veidi alla 1/3. Peamine põhjus selle erinevuse taga on soostereotüübid, mis mõjutavad nii noorte kui ka juba tööturul tegutsevate inimeste valikuid ja võimalusi. Soostereotüübid on levinud arusaamad sellest, millised tüdrukud ja poisid, naised ja mehed on, millised huvid, rollid, ametid ja käitumine neile sobivad. Stereotüübid mõjutavad nii meie endi kui meid ümbritsevate inimeste, perekonna, sõprade, õpetajate, tööandjate ja teiste otsuseid ja käitumist. Nii näiteks suunavad tüüpiliselt tüdrukutele antavad mänguasjad neid maast madalast pöörama tähelepanu välimusele, hoolitsema teiste eest, tegema kodutöid. Poistele pakutavad mänguasjad harjutavad neid nuputama, hindama kiirust, olema võistluslikud ja võtma riske. Koolis eeldavad õpetajad, et tüdrukud on püüdlikud ja korralikud ning tugevamad humanitaarainetes ja kunstis. Poisse peetakse tormakateks, enda andekateks ja tugevamaks reaalteadustes. Kui puutume pidevalt kokku meile suunatud ühetaoliste ootuste ja arusaamadega, hakkavad need näima loomulikud ning märkamatult määrama meie edaspidiseid valikuid. Stereotüüpidest suunatud haridus- ja karjäärivalikute hind inimese jaoks võib olla üsna kõrge. See mõjutab töö leidmise võimalusi, palka, rahulolu töö ja eluga, samuti töö ja pereelu ühitamise võimalusi. Stereotüübivabadest valikutest võidavad kõik, nii inimene, ettevõtted kui ka riik tervikuna. Kui oled valiku ees, mida edasi õppida või millist ametit valida, siis tea, et ei ole olemas meeste ega naiste töid. Mehed omavahel ja naised omavahel on oma huvide, võimete ja vajaduste poolest selleks liiga erinevad. Kui mingi eriala sind huvitab, aga sinu ümbritsevad ei pea seda sulle sinu soo tõttu sobivaks, siis võib sinu enesekindlust toetada see, kui uurid ametikohta lähemalt ning räägid võimalusel sellest sel alal töötava sookaaslasega. Igaühel on õigus stereotüübivabale eneseteostusele.